Dah. Halo guys, kali ini aku udah pun ayo pembikin aku rumahnya. Ayo. Hai. Kalau ini mau dilepas aja nggak usah dipegangin ya kalau jalan. Ini udah apa? Kudanya binatangnya kalau Di motor aja bingung. kalau misalkan dilepas saat belok itu lebih berasa kalau mau dilepas depan boleh ke depan dulu kakaknya. Ngomong 8.